Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Epril 2023, roibar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar programor mouzu óilde, ehónor douror mazé maincé misá hotáre kiniyaré fúne, hók hotáre fírir mazé yó nofúne. Ziyán Rohingya koumor somajor mazé akseriyot ógiyé goi, motlob, ze honó uggúa organization, party tók ya teamor mazé ók, ektelaf ótunot aiyé dé, zetunor mazé team híba, party híba hári zagói, motlob, uggúa koumor háisiyot héndilla. Uggúa maincé bicí dhoóñr báfer, híbar báfa zodi golot óiye dé óile, héddur nise yó ai zagói. Motlob, zettór hamor héttor anjam. Ehónor douror dhoóñr uggúa mocohúr hásti, zibáre fura duniyaiye ducmon foijjonto fosón goré, zibá dhoóñr celebrity, hás gorí nojuwan nosol ókkole, Pakistanor Emran Hán. Emran Hán zeéñtte cúrur mazé Pakistanor raza bonibólla elekcon loitte, sirif 40% bút faiyé dé, hétunot mozak banaiyé duniyaiye ar opozicon partiye, hás gorí ducmon ókkole ar Pakistani koum ókkole héette hítarare juab diíl dé, tuáñra intizar goró, eén uggúa nosol toiyar ór, ze nosole tuáñrare juab dibou. Héen hoil, aijja 2023or mazé aiyére hé nosol íba sirif Pakistani koumor bútore noó, fura duniyair maincór bútore foida óiye. Kiyólla? Duniyar tarikor mazé asé, fottí ek jenerecon baade fura duniyailla uggúa bicí muhúsen, kabele tarif lidar, kaid uçé. Yárfore fottí uggúa koumor bútore yó ek jenerecon baade uggúa uggúa héndilla kaid, lidar, rahábar uçé. Zodi duniyaiye kodor goijjé dé óile, híbar zoriya fura duniyare fataha goré. Ar ze koumor bútore héndilla uggúa lidar, rahábar uçé, híbare kodor goijjé dé óile, hé koum híba yó azad ó, kamiyab ó. Hé lidar híbar zodi kodor nógoré dé óile, bicí dhoóñr nuksanir mazé foóñse goi. Duniyar tarikor mazé asé dé, honó uggúa maincé zodi mak hísafe nombor hásil gorédde óile, ustad ókkole manúic ubáre ahéri nombor zedún asé hédun beggún di féle, zibá bahádurir mazé nombor. Motlob, beggúnottú aró bec nombor zedún asé hédun sirif baháduriroré de de. Hé ekzon bahádur manúic íbar nam loiyaré fura koumor nam duniyair mazé corca ói zagói, bahádur hísafe koum híbare manilo. Maincór bútore ahéri nisof tokkar manúic asé dé, híba óilde buzdil. Buzdil hoóde híbattú honó ektiyar nái. Motlob, manúic uggúattú bicí guccá asé, guccá fottí hotár mazé aiyón, yián baháduri noó, guccá ziyán asé, híanoré kontról gorón, yián óilde dhoóñr baháduri. Motlob, zinda koumor ekkán dolil asé dé, ze koum zinda, hé koumor bútore 24 gonthá tonkid táke, tonkid yián kamiyabir rasta bana. Ehón onorára Rohingya somajor bútore ze tonkid cúru óiye afosor mazé, tonkidor corca yián somajor bútore óite óite ehón ar zonor uore zútha ilzam diya, gibot gorá, tuhumot diya, iín foijjonto hálal banai felaiyé. Hétolla ustad ókkole hoóde, duniyar mazé tuñí honókkan cíkibólla soódde óile, yá tuáñr nizor goltittú cíko, yá ar zonor goltittú cíko. Ziyán nizor goltittú cíkiba, hían bicí kimot wala. Motlob, tuñí ekkán bicí arang lagai duan goijjó, gorí nozanóne, híanor mazé tuñí gunári háiyo, motlob, bicí kimoti cis, tuáñttú lak lak thiañ loós óiye, gunári óiye. Ziyán ar zonor goltittú cíkko, hían firi, motlob, tuñí loi aññí loi fúañijja, aññí duanor mazé kiyólla gunári háiyi dé hían tuñí fúañijja hísafe mukammal beggúlun zano. Hé hísafe tuñí ar motto ekkán duan goródde óile aññí hon torikar uore kiyólla gunári háiyi dé hían tuñí honódin noháiba. Yá yó onorára Rohingya somajor mazé ehón afosot ze ektelaf fán cúru óiye, ek zone ar zonor uore, ek partiye arek partir uore. Yián zodi afosor mazé dunú dhaáiyor bútore yá dunú báiyor bútore ittifak tákito, ducmoni notákito, ezzonor dukkóttu, ezzonor gunárittú ar zonolla fáida óito. Híanor zagar mazé ducmoniye afosor mazé ek somajor bútore, ek báiyaindor bútore, ek koumor bútore, ek femilir bútore endilla hálot foida ói giyé goi dé, ezzonor perecani ar zonolla kúci boni giyé goi, ezzonor gunári ar zonor háñcani boni giyé goi. Motlob, onorára Rohingya somajor mazé ehón endilla ekkán adot ói giyé dé, hár ekzonottú adot hían óiye dé, añára Rohingya somajor mazé maincé maincór kúbire, maincór kúddariré, maincór imandariré, baháduriré nosá, siríf saáde maincór nakamiyabi, gólti ar koumi iínoré saáde. Duniyair hísturi hísafe duniyair mazé ó manúic ó koum ibá honódin kamiyab noó, zibáye jahéloré ijjot de, muúmenoré beijjoti goré. Ehón onoráre Ruáingga somaijor bútore yó aksoriyot e hálot aigiyói goi de, ziyánor zoriya onoráre Ruáingga somaijor bútore yó borbadi cúru óiye. Duniyair mazé ducmonor ekkán kúbi asé dé, zalla ducmoni gorá forér hítare foóila begairot bana féle, yárbaade gulam bana féle. Hé diyán ciz ducmone kucíc gorí gorí faijjé dé óile ar kessú gorá noforé, hé diyán ciz loi fura mukammól kamiyab ói zagói, ziyán onoráre Ruáingga somaijor bútore ehón héndilla hodún manúic ducmone toiyar gorí koumor bútore gólai di félaiyé, ziínor zoriya aijja nizoré nize noforot lager, ar hár ekzone uán tomanna gorédde hoóñtte e duniya yíanottú fúrai zaiyum bói héng hoói moutor tomanna gorér. Hétolla gulame hoói fare dé, híte gulam de hían fottí hotár mazé híte gulam de híanor sobut otometik ói zagói. Mogor gairot wala kúddar baháduror zubanottú niyole de híinor zoriya híte nize yó hoói fare dé, aññí uggúa bahádur maincór nosól, aññí uggúa gulam noó, aññí uggúa girós, én hoói hían íbar zubanottú otometik zahér ói zagói. Duniyair mazé maincólla beggúnottú aró dhoóñr kuwot óiye dé bordac gorón ar zonoré. Motolob, ze honókkan ciz sobor gorón, bordac gorón, híyattu aró dhoóñr bahádur ar honíkka nái, ar híyattu aró dhoóñr kuwot ola, taakot ola ar honíkka nái. Somaijor bútore ó manúiccúa bicí behétor manúic, ze manúiccúalla bóliyaré somaije hañde sukór faní féla ar dua goré, híbar tomanna goré. Ziínor elóm híbattú náiyo, híbaye hoóiye nofaré, yárfore yó somaijor mazé híbar bálair corca táke, ar beggúnottú aró hóraf bodkismot manúic ubá, ze manúiccúalla bóliyaré somaijor bútore arek zonottú hañda foré, arek zon perecanit táke, arek zone 24 gónta boddua diyat táke. Ziín híbaye hoóiye nofaré, ehón toó Ruáingga somaijor bútore endilla hálot aigiyói goi dé. Ijjot honnán, beijjoti honnán, honó forók gorí uijjón nofarír, beijjotiré izzot bóli buzír, izzotoré beijjoti bóli buzír. Motolob, nize gorídde gunár sáza nizor maa baforé uijjonto mustahék banair. Duniyair mazé ó maa baf ubá bicí behterín maa baf, ze maa bafe uggúa nek aulad, nek fua duniyair mazé eri giyé goi, zibár amólor zoriya 24 gónta hóboror mazé sówab ókkol zar. Ar uggúa ó maa baf, ze maa bafe duniyair mazé uggúa fua eri giyé goi, ze fuawár zoriya hóboror mazé uijjonto ítara gail fúner, azab far. Ehón Ruáingga somaijor bútore kessú maincé nizor bahádurilla bóli galali nize yó fúner, nizor maa baforé hóborot uijjon fúnar. Aró hítara hían kamiyabi buzér. Fúnoiya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.